Ngasidagi numit kunnigi manungda center amasung state leingakna Irang asi loishinnaba matik chaba Thabak Loukhatrabadi lakliba December 13 All India Forward Bloc Manipur State Committee na Prime Minister Office amasung Parliament Mamangda Chara Henba gi Khongjang Changsilagani haina committee asigi State Secretary Khongjang na fongdurukle Manipur Press Club ki Thangzing Hall da pangthokpa pau gi mifam amada wafam asi fongdukladuna makna hai Numit chatruk ni helaba Irang ase loishinnaba center amasung state leingakna matik chaba Thabak amata Loukhatpagi mamita jib ase laibak thibane Fibam asida state leingaksu mating thokna thabak tawbang hamdan leide Irang asina maram oiraga miyoi kyagi thawai mangkhre kaya amana lanjenaduna relief camp ta leide Government of India gi thoksadaba thawong asina yangi thamoida pendabagi Chang wangkhatnarakle December 15 dagi haugadoriba Parliament mifam asigi khudong chawal lauraga Irang asigi matangda malemgi puning chingsinnaba All India Forward Bloc Manipur State Committee na pagtakna Chara Henba gi Khongjang ase changshillagani paret lobane adobu Khongjang ase changsinba haujingagi mangoinana center amasung state leingakna Loukhatfam thokpa khongthang seng Loukhatnaba numit kunnigi matam ase pibane Hiram asiga mari lainana Manipur ki Governor Lakshman Prasad Acharya gi khutangda Prime Minister Narendra Modi deso memorandum ama pishinkhre haina magna maka tara fongdokhe aikoina pami bidi Manipurda oiheliba aduga Bharat Sarkar amasung Manipur leingak ki thoksa da mongje Bharat amasung prithvi miyam punna khananbagi natana aikoida atopa upai ama puraktabana maram oirkanda aikoi asigi Chara Henbagi Khongjang ki lokhalpani hairiba Chara Henbagi Khongjang ngasidagi tharaga numit kunni akoi Bharat Sarkar da makhatana matam pigi gani aduga numit kunni si manungda aikoina akoi khangi Irang ki tha amani da loisenba kaisu yawe adubu thamoi sengba yamna action oriented oiba khongthang ama lokhalagadi Irang ki loisenbagi ahuba nai doineba ngasibo ahuba nai dina lebagi neba doidise aduna ahuba nai nabagi damakta akoi numit kunni si mungda akoina ubada satisfactory oiba penba khongthang khara uba phangdragadi December ki tang 13 dagi akoi hairi Parliament mamang amasung Prime Minister Office Mamangda mass hunger strike continues mass hunger strike ovena Irang sigi lukoi thokpa yawa solution au por pe khongthang lokhatribo noma kha tawra to kadamte continuous mass hunger strike koi tawna sem sa hai